chef Thomas, tu te souviens comme sur France Bleu? Alors, chef Thomas, que pensez-vous de la recette de notre interlocutrice? L'autre, elle m'expliquait qu'elle faisait un truc au micro-ondes dans du Tupperware. Donc moi, j'ai répondu cash. Je lui ai dit, c'est pas vraiment de la cuisine, là. Ils m'ont jamais rappelé. Une bonne pizza, ça part d'un bon sentiment et d'une envie de bien faire. Au final, c'est juste une bonne pâte napolitaine, aérée et une bonne sauce tomate. Est-ce que tu peux nous dévoiler quelques secrets sur la pâte? Ce qui est secret reste secret. Ce que je peux vous dire, c'est que c'est un levain naturel, une farine biologique des moulins de Persard à Bressé, de la maturation et une fermentation lente. Dis-moi, quel est ton premier souvenir d'enfance lié à la cuisine? Mon premier souvenir culinaire, je devais avoir 4 ou 5 ans, j'étais en maternelle en région parisienne et c'était un riz pilaf qu'on a confectionné dans un atelier. J'ai encore la photo chez moi où je suis en blouse avec mon petit batteur manuel. Dis-moi, quelle est ta pizza préférée? Ma pizza préférée, c'est l'escarpe figue avec de la tomate sans mazzano, des petits anchois dessalés, des capres de bonne qualité et du parmesan. Merci Thomas, à bientôt. Merci à vous, bon appétit.